بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, агьлулъун вугев дибир ватичӀонанани, аслуялдасан ватичӀого мисалалъе босун, гьеб мехалъ бегьулин абулеб бакӀалде щун тун, агьлулъун гьечӀев хӀукму къотӀулев чи кӀиго чияс жодода гьоркьов хӀукму къотӀизе. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дида бихьанин абун, Булкъини абулев гӀалимчияс кьурал хӀукмабазулъ жинца тӀалаб гьабулеб жо, кӀиго масъалада гьоркьоб кӀиго имамасул рагӀи данде гьаби, гьеб зарал гьабулареб бугин абун, лъугӀанин абун, гьединго нехеца цӀалана тӀадаб бугин абун шаргӀиял хӀукмаби хьаялде хӀажатав чиясда гӀадилав гӀалимчиясдасан жинца хӀукмаби тӀалаб гьаризе. Цинги гъосда ватанани кӀиго хӀукму къотӀулев чи, гьезул кӀиязего цояв гъос ракӀчӀезабунани цӀикӀкӀун лъалев вугин абун, гъов цӀикӀкӀун лъалев вугин абун ракӀчӀезабурав цеве гьавизе тӀадаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана бегьулин абун кӀиго чиясе, жодоца жодода гьоркьоб дагӀбади ккечӀогун бугонанигицин, хӀукму къотӀизе чи вихьизавизе, чи тезе жодода гьоркьов, гьединав чи жив дибирлъиялъе агьлулъун вугев. Гьединго нехеца цӀалана гъодинан хӀукму къотӀизе жодода гьоркьов дибирлъиялъе агьлулъун вугев чи тезе бегьулин абун, агьлулъун вугев дибир ватигун цадахъ, вукӀингун цадахъ, амма ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалъул гӀаксалдейин абун. Амма агьлулъун гьечӀев чи жодода гьоркьов хӀукму къотӀизе тейи, агьлулъун вугев дибир ватигун цадахъ гьединан хӀукму къотӀизе чи гьоркьов тезе бегьуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وإلا جاز ولو في النكاح وإن كان ثم مجتهد كما جزم به شيخنا في شرح المنهاج تبعا لشيخه زكريا». Гьединан гьечӀонанийила, ай агьлулъун вугев дибир ватичӀонанани, бегьулила агьлулъун гьечӀев хӀукму къотӀулев чи жодода гьоркьов хӀукму къотӀизе тезе бегьулила, никахӀалъулъ бугонанигицин. Ай, жиндир вали гьечӀей чӀужугӀадан росасе кьезе хӀукму къотӀулев чи тезе гьединан бегьулила. Ай, агьлулъун вугев дибир ватичӀонанани, агьлулъун гьечӀев гуронани, агьлулъун гьечӀев хӀукму къотӀулев чи тезе бегьулила. Гъова ватананигицин Къуръан хӀадисалдасан хӀукму босулев чи, амма къади горев, дибир горев. Гьединан ватананигицин агьлулъун гьечӀев хӀукму къотӀулев чи хӀукму къотӀизе кӀиго чияс гьоркьов тезе бегьулила. Гьединан чӀван къотӀараб гӀадинан, ай агьлулъун гьечӀев хӀукму къотӀулев чи гьоркьов тезе бегьуларин абун, агьлулъун вугев дибир ватигун цадахъ, гьединго агьлулъун гьечӀев хӀукму къотӀулев чи гьоркьов хӀукму къотӀизе тезе бегьулин абун, агьлулъун гьечӀев дибир ватигун цадахъ. Зайнуддинил мугӀалимас чӀван къотӀараб гӀадинанила Мингьаж абулеб тӀехьалъул шархӀалда гьев Зайнуддинил мугӀалим жив нахъвилълъун гъосул мугӀалим Закария абулев шайихаса. لكن الذي أفتاه أن المحكم العدل لا يزوج إلا مع فقد القاضي ولو غير أهل. Кинигийила Зайнуддинил мугӀалимас кьураб хӀукму бугила, хӀакълъунго жив хӀукму гьабизе тарав чи кӀигояс гӀадилав. Гьев чияс жиндир вали гьечӀей чӀужугӀадан росасе кьоларила, дибир ватунгутӀигун цадахъ гуронани, агьлулъун гьечӀев дибирлъиялъе гьединав дибир вугонанигицин, дибир ватичӀонанани, гьеб мехалъ гуронани гъос жиндир вали гьечӀей чӀужугӀадан росасе кьоларила. ولا يجوز تحكيم غير العدل مطلقا. Бегьуларила хӀукму къотӀизе гьоркьов чи тезе гӀадилав горев мутӀлакъаб къагӀидалда. БатӀа гьечӀила дибир ватун вукӀа вукӀунге, ГӀадилав горев хӀукму къотӀулев чи гьоркьов хӀукму къотӀизе тезе бегьуларила. ولا يفيد حكم المحكم إلا برضاهما به لفظا لا سكوتا. ХӀукму къотӀиялъ пайда абуларо гъов кӀиго чияс, жодода гьоркьов хӀукму къотӀизе тарав чияс хӀукму абунанани, гъосул хӀукмуялъ пайда абуларо гъов кӀиявго жодоца кӀалалъ рагӀи абун, жодоца мун жодода гьоркьов хӀукму къотӀулев чилъунги гьавуна, ниж дуца кьураб хӀукмуялда разиги руго абун, гьединан кӀалалъ абун разиял рукӀун гуронани гъос гьабураб хӀукмуялъ пайда абуларила, ручӀинчӀеялъул рахъалъан рази ругонани гурила. فيعتبر رضا الزوجين معا في النكاح. Цинги ила, гъов хӀукму къотӀулев чияс хӀукму къотӀун, гъой жиндир вали гьечӀей чӀужугӀадан росасе кьолей йигонани, гъойги гъолъул росги рази рукӀун гуронани, гъой росасе кьей бегьуларила, гьеб хал гьабулила кӀиялго рос-лъадиялъул разилъи, ай гъолъул жавабчилъи, ай валилъи дибирасде тӀаде ккун бугонани. Гьеб мехалъ гъов росги гъой жиндир вали гьечӀей чӀужуги гъов кӀиялго рази рукӀине ккола гъос хӀукму гьабиялда. نعم يكفي سكوت البكر إذا استؤذنت في التحكيم. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, жиндир вали гьечӀей чӀужугӀадан яс гӀадан йигонанани, гъолдасан изну тӀалаб гьабунха гъой юцӀцӀун чӀананани, хӀукму гьабизе чи толаго гьединан хӀукму гьабунанани, гъой юцӀцӀунги чӀеялдалъун гъой гъодинан росасе кьунанани гьелъ гӀей гьабулила, гӀолила. ولا يجوز التحكيم مع غيبة الولي ولو إلى مسافة القصر إن كان ثم قاض خلافا لابن العماد. Бегьуларила хӀукму къотӀулев чилъун тезе чи жий росасе кьолей йигей чӀужугӀаданалъул вали рикӀкӀаде арав вукӀингун цадахъ, как къокъабизе бегьулеб бакӀалде гъов рикӀкӀаде ун вугонанигицин, гъов рикӀкӀаде ун вукӀингун цадахъ хӀукму къотӀулев чияс гъой росасе кьей бегьуларила гъоб шагьаралда дибир вугонанани. Амма Ибнул ГӀимад абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалдайила, гьес абулеб буго, гъолъул вали рикӀкӀаде ананани, дибир гъов вугонанигицин, хӀукму къотӀулев чи гьоркьобги тун, гъос гъой росасе кьей бегьулила. لأنه ينوب عن الغائب بخلاف المحكم ويجوز له أن يحكم بعلمه على الأوجه. Щай гъов дибир вукӀингун цадахъ, как къокъабизе бегьулеб бакӀалде вали рикӀкӀад ананигицин, гъов хӀукму къотӀизе абун тарав чияс гъой чӀужугӀадан росасе кьезе бегьулари. Щайгурелъул гъов дибир вукӀиналъе гӀолойила, рикӀкӀаде арав гъой чӀужугӀаданалъул валиясул бакӀалда вугев чи вугила дибир. Амма дов хӀукму къотӀизе абун тарав чи гъов рикӀкӀад арав валиясул бакӀалда чӀоларила дибир гӀадинан. Бегьулила гъов хӀукму къотӀулев чиясе жинца жиндир гӀелмуялдалъун хӀукму къотӀизе бергьинабураб рагӀиялда бан. Ай кӀиго чияс цо чи хӀукму къотӀизе абун жодода гьоркьов тараб мехалъ, гъов хӀукму къотӀулев чияс жиндирго гӀелмуялдалъун хӀукму къотӀизе бегьулила. Аллагьас нехее диналъулъ бичӀчӀи кьеги, Аллагьас нехее хӀусну хатимат, ай ахир берцинаб кьеги, Аллагьас нилъ гьелдалъун рохизеги гьареги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.